Nabi Muhammad aneuk nyang yatim. Lagi miskin hareuta hana, nang hareuta ladôm geukeubah. Saboh jariah limong boh unta. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Terima kasih. Asyraqal. Ci ju beu-ék. Pu hai hai. Beu-ék kau ka pajoh. Ha, ci sambung ju treuk. Asyraqal badru alaina. Fattafat minhul buduru. Tarék keu malah. Asyraqal badru alaina. Fattafat minhul buduru. Misla husnik ma ra'aina qattu ya wajha sururi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Ha, jadi nyoe ureuëng droen nyang ka hadir bak media nyoe. Nyoe Teungku Buloh ngon Teungku Keumala permintaan mak-mak geutanyoe dari Blang Pasé Sigli. Ya. Jadi neuwoe bak Abu Tu di Blang Blah deh. Woe bak takziah, neutamong keunoe u Rohul Mudi untuk neujak meureumpok deungon aneuk-aneuk tanyoe dayah. Cuma alhamdulillah nyoe uroe nyoe meureumpok ngon Teungku Buloh ngon Teungku Keumala. Nyang laén berarti nyoe mewakili daripada ureuëng nyoe. Ha, cuman nyoe ureuëng nyoe ka geulakée idin keuneuk jak ék beuet. Ha, dan ureuëng nyoe pih mak-mak tanyoe keuneuk woe u gampông. Ha, keuneuk jak balek keudeh u Sigli karena ka jula. Di ateueh partisipasi dukungan siapa yang lewat melintasi Jeunieb, peue keu dari timu ataupun dari barat, neutulông saweue aneuk miet nyoe inoe supaya mereka lebih beuseumangat. Ha, nyoe Teungku Keumala, ha, ho neuh. Teungku Keumala, Teungku Buloh, ha, nyan seudeukah nyang ka neujok lé mak-mak tanyoe, ureuëng droeneuh meuwakili. Ho neuh, nyan cok seudeukah nyan jak jok bak Teungku Jai. Ha, ngat jeuet geubloe gulée-gulée singoh untuk ramé-ramé tanyoe. Ha. Jadi droeneuh perwakilan daripada rekan-rekan nyang na di Rohul Mudi, na neujok seudeukah lé mak tanyoe bacut sapo, ubé-bé na mudah. Cok seudeukah nyan, jak keubah bak Teungku Jai, ngat jeuet geupakée untuk keubutuhan bak dapu. Oke. Ya, alhamdulillah, nyoe pat na daripada mak geutanyoe untuk kebutuhan dapur umum. Tameudoa beubeureukat geubri lé Allah Taala, beuneubri rezeki nyang leubeh banyak, nyang leubeh beureukat. Amin. Ha, ngat ék gak saweue lom awak nyoe. Amin. Ha, terima kasih, ka trok na saweue lôn. Ka trok na saweue aneuk miet nyoe, semoga geutanyoe mandum dalam lindungan Allah. Amin. Geutanyoe mandum dalam maunah Allah. Amin. Geutanyoe mandum beuistiqamah dalam ibadah. Amin. Ha, jadi, nyang jeuet lôn peusan, bék tinggai-tinggai seumayang, hindari daripada segala bentuk dosa yang jeuet menghancurkan nilai ibadah, ghibah, namimah, dan lain sebagainya, iri, dengki, tidak perlu dipertahankan di dalam dunia. Karena masalah tanyoe dalam dunia, itulah masalah uroe kiamat nyan. Putra lé masalah uroe kiamat, nyang keu masalah tamé lam dunia. Meunyoe tanyoe hana ingin bermasalah uroe kiamat, maka jangan buat masalah di dunia. Ha, meunyoe hana masalah sapeue lam dunia, uroe kiamat hana masalah cit. Ha, sabab persoalan tanyoe teungoh teusidang lé Allah Taala tataba inoe donya. Ha, nyoe sisa usia geutanyoe biôk sapo treuk. Keujahatan dalam dunia nyoe luar biasa. Jadi maséng-maséng geutanyoe tajaga droe, jaga keuluwarga, dan jaga ureuëng laén. Ha, beuistiqamah ban jak beuet. Ada hai neujak-neujak, karena nyan jak beuet nyan untuk keampunan dosa geutanyoe, nyan nilai tobat. Ha, maka, ha, nyoe takalon ngon hana abu, ngon hana lé abu tu, nyoe akan lahé masalah barô lom. Sidroe-droe gurée-gurée tanyoe geuwoe bak Allah. Maka nyang neupeugah lé abu jameun nyoe uroe nyoe ka trok. Na ureuëng bentur-benturkan masalah untuk dipeupake geutanyoe bangsa deungon bangsa. Nyoe tadeungoe beurita lom, keuneuk na putra na ni, keujadian untuk lalée ureuëng. Ka tadeungoe nyoe ineuk peuduek, nyoe ineuk peuduek jih. Ha, jadi teupakat meuratéb ureuëng kok dit ureuëng jak. Teupakat meuseulaweuet kok dit ureuëng jak. Watée ka buet grup-grup, ka ramé. Nyan keuh nyan donya uroe nyoe. Berarti uroe nyoe geutanyoe hana tatu'oh peugah lé. Ha, berarti nyoe detik-detik kehancuran lah. Di saat musik sudah dihalalkan, neupeugah lé Rasulullah. Ha, di saat musik sudah dihalalkan, makna dihalalkan peue? Ureuëng bacut-bacut ngon musik. Ha, bacut-bacut ka peuduek nyoe, peuduek jih, péh nyoe, péh jih. Hana meucéh gitar untuk lalée. Kalau musik sudah dihalalkan, zina sudah dibebaskan, mabuk-mabukan ka jeuet kepada kehidupan dalam dunia, maka persiapkan diri gata untuk tateurimong balasan Allah, meunyoe kon banjir, gempa, meunyoe kon gempa, hu apui raya. Nyan rata sagoe, saat meunoe, saat meudeh beukon. Ka trok watée lagée Nabi peugah. Kalau musik sudah dihalalkan, zina sudah dibebaskan, dan mabuk-mabukan, kebebasan sudah tidak lagi ada dalam aturan, maka bersiaplah untuk menerima bala Allah. Meunyoe kon geubi banjir bandang, reuloh peue-peue nyang na, geubi gempa lé Allah Taala, lham teumandum gadôh donya-donya, saboh treuk hu apui rata sagoe, naudzubillah min zalik, hana soe peubela. Nyoe ka keuneuk kiamat. Tapi tadeungoe tanyoe keuneuk kiamat, keuneuk kiamat, keuneuk kiamat. Pajan lé kiamat nyan? Nyoe teungoh dalam kiamat. Nyoe teungoh dalam proses mendapati pintu utama kiamat besar. Sabab lheueh nyoe trok dajeue. Ha, jadi 'oh watée ureuëng hana geuboh yum lé agama, ureuëng ka memang agama nyoe, nyoe, nyoe kon, Agama ka jeuet keu simbol tok. Islam, Islam seumayang tan. Ha, Islam, Islam meunan ju. Ha, cuma ilôn pih inoe pribadi lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh, watée neumeudoa keu droe, neumeudoa keu lôn beugah akai ku. Ilôn laén bèk na meudoa. Neumeudoa keu lôn, Nabi, ya Allah, biya jeuniet nyan beugah akai keuh. Sabab meunyoe brok akai lôn, ku jak woe nyoe duek. Ha, teuka hai lôn theun lé ndre. Masalah tu ubé raya. Ha, hai lôn mati manusia biasa ti. Hék tu. Ha, na hék, na leulah mata istirahat antara empat. Ha, tapi ngon doa-doa awak nyoe, insya Allah Taala, tameudoa beuneubri keukuatan bacut-bacut sapo. Ha, taneuk peugah, beubèk tareumpok eu lé geutanyoe bala nyan. Mai eu lé aneuk tanyoe kan sama cit. Hana ireumpok eu lé aneuk tanyoe, eu lé cucoe tanyoe kan sama cit. Dan ata nyan tanggong jaweueb ngon geutanyoe cit. Ha, nyoe ureuëng droeneuh, ureuëng-ureuëng majlis taklim dum. Amalkan lagée nyang ka tabeuet ubé-bé. Ha, hindari rasa terlalu cinta untuk duniawi kalau kita ingin khusyuk dalam ibadah. Tanyoe han item khusyuk taseumayang, gara-gara teuingat teuh keu jilbab barô. Ya ka? Teuingat teuh keu warna gorden barô. Teuingat teuh keu Tupperware barô. Ha, sehingga tacéleng-céleng péng kan untuk tameuseudeukah. Keupeue cit? Ya kantô-kantô Tupperware ada. Ha, gadoh tapeuikot nafsu. Jadi di saat nafsu nyoe sudah berkuasa, maka kejahatan nyan mudah that untuk terjadi. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia sumber kehancuran. Sumber dosa bak galak keu dunia. Tika han sép péng ka tacok péng simpan pinjam. Sabai peugah hana payah bayeue sabai-sabai. Nah, ka riba lom, ka desya lom. Nyan gara-gara han tatem jak beuet. Maka peusan lôn keu ureuëng droeneuh uroe nyoe, meunyoe peureulée geutanyoe ngat göt dalam agama, dalam Islam, dalam donya nyoe, peupaih agama ilée. Kiban cara ngat paih agama, beutatem jak beuet. Ad-dinu asasun, pondasi kehidupan bahagia adalah agama. Benar agamamu, insya Allah selamat duniamu. Hancur agamamu, tak ada kebahagiaan bersamamu. Nikmat nyang geujok lé Allah gohlom teuntée teutrok bak geutanyoe nikmat. Kiban lé nyang geukheun nikmat. Wa kullu syai'in ma'aka minallah yuqarribuka ilallah fahuwa nikmat. Beurangkapeue mantong nyang ka geujok lé Allah Taala bak geutanyoe, beurangkapeue. Meunyoe ngon beurangkapeue nyan ék taibadat, toe ngon Allah, nyan nikmat. Ngon sakét teuingat keu Allah, göt sakét ngon sehat. Ngon gasien geutanyoe teuingat keu Allah, göt gasien ngon kaya. Tapi seubalik jih, wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun. Semua nikmat yang engkau katakan nikmat, tapi dengan nikmat itu tidak bisa mendekatkan dirimu kepada Allah, maka itulah bala yang dipercepat dalam dunia. Watée ka na nikmat tanyoe ka desya. Watée ka na nikmat tanyoe ka hura-hura. Watée taéh lam rumoh hana ubong jameun, taat tameureuteb. Watée ka göt rumoh ka han jaga dilée. Ya. Ha, nyan salah. Watée gohlom na lakoe jameun, jameun tabeuet. Watée ka na lakoe, ka laén lom. Ha, watée hana aneuk meunoe, watée hana aneuk meudeh, maka nyan cobaan mandum geujok lé Allah. Ha, maka nyoe tacoba, taimbangi, kiban cara ngat bagaih sempurna agama, koh hubungan dengan syaitan, koh hubungan dengan nafsu. Kiban cara takoh hubungan ngon Iblih, ngon jak beuet. Iblih nyang paleng beungéh lam donya nyoe keu ureuëng beuet sagai, keu ureuëng laén hana beungéh. Sabab watée tanyoe ka han tatem jak beuet, nyan mudah jih untuk ditawarkan donya bak geutanyoe. Tapi tak beuet na jeuet teutan hana peue-peue. Sabab tanyoe ka rhoh lam keulompok ureuëng jak beuet. Ureuëng jak beuet nyan ureuëng nyang geuridha lé Allah. Walaupun hana jeuet teuh, jak ju ilée. Ha, daripada taduek ikeue TV, ikat jamok hana teuthée. Tapi meunyoe buet jak beuet, saat tangieng jeuem. Ha, saina ureuëng pakat Samadiyah susah teukeudeh tanyoe. Treb that. Ha, treb that macam lah nyoe ka pulan, ka pulen. Itu namanya penyakit yang na dalam jiwa yang ditawarkan lé syaitan, yang dikuasai oleh nafsu. Ha, mandum tanyoe na kesalahan, mandum tanyoe na dosa, maka hamba yang terbaik yang mengakui kesalahan, cara akui kesalahan, jak beuet. Ha, neupeugah lé Allah Taala, "Man kharaja," neupeugah lé Allah Taala, "Wa man taba, faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha." Barangkasoe mantong nyang bertobat daripada kegelapan, kegelapan nyan bangai. Artinya jahé. Barangkasoe mantong nyang biet-biet taubat, kiban cara taubat? Teubiet lam seupôt tamong lam peungeuh. Makna jih lagée nyang neupeugah lam kitab, lagée geupeugah lam hadis, lagée geupeugah lam ayat. Ha, peue treuk makna kegelapan, kebodohan. Berarti ureuëng taubat nyang beutôi, geuteubiet bak bangai, geutamong bak carông. Geuteubiet lam seupôt, tamong lam peungeuh. Al-ilmu nurullah. Ilmu itu adalah cahaya Allah. Nyang keu tajak beuet. Ngat mudah geutanyoe tateurimong keubeunaran. Wallahu a'lam. Mana payah kabeh? Ha, berarti nyoe ureueng nyoe pih keuneuk woe, ilôn pih keuneuk jak. Ha, berarti atas segala perhatian, terima kasih di atas kehadiran. Ha, nyoe kamoe mengucapkan terima kasih. Semoga istiqamah dalam ibadat, mudah rezeki geubri lé Allah, ngon ék dan ibadat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ha, nyang ka sambung keudeh lé. Ka ya lhôh na namanya ibu. إن الله وملائكته يصلون